Эфирге сонуннар студия Елизавета Васильева, дарабалару. Джангулугар сүппүт табахат Егор Кривошапкин көхүнде, кинене чаркыр үскатылгар ты атыттан болулар. Санатабын Джордан Алтасастах табахат 2 янара түгер ыстаадага этилжен берері сүппүте. Өркем устата көрдүрілі тоқты түмігі ағалбатаға, ол кенне бойгы эркихи тынна абилінне. Кинене атын табахаттар болбуттара, ол кенге Егор күске жүжейбит атаған тоңыр бүтебит. Онын Кривошапкины ми ағыз вертолетнан батағайгы ағалылар. Республикадағы сүрақтымыр ұрытын әмтер диспансер тұтута түміктенен әрір. Әбиек тоғын бұрған бәлем болла. Білеген истас үлеті әсетерелілер уат тартылар. Үлеттер бөдің әбиек канан 2 трансформаторда станцыны тұттулар, онына 10 2 километр ұсталақ 10 ағыз кабелі тартылар. Надыла медицинская оборудованияны бартын кереті ағалылар, ол егер компьютер томографтара, инструменттары, рағырдар, анығы системелер, ымырты аппараттары балылар. Ағыз әтәсті 15 тұйыншы квадратный метр еліне диспансерға 105 койка тұруға. Кардиология, тымыр, неврология салалар өлелектіре, сүрек кине арылығы. Бастығы пациентларын омну келер сыл, бастығы кварталығар ұлықтыра. Сюрин улеттер оттон уярахабар бут улеттер икки халнар атюр гозакаханан баран уярнен кадилдер бихикинлер уже улягалан билигин оттон аже бу сюрин улелергер аже кирихтереген оттон эреннеревит. А бордон тухаретер боллахна оттон бу бихики сосудистый центр бут мировой стандарка эпеттир оборудование нелах. Ол курдук ымырты аппарат сирирдугер андойдуга түйөт штукаттан төрдүгө бияха келле. Бо әметтін бігін әйлейін әбітігер үрдік тағымнақ медицинскі өңгінің ұрар бұтығар олыс лақан көмі болу ден бігі специалистар бұдар әрін әбіт. Оныттан жон бұтығар әйлейін әға бұл көмінің ұрар көмі бабырудығаныя сүрін ұрулу аңнеуға. Үлі министер істіпеті сақасырыгер бір неделелі әқөрі бүлге қамнас қайдақ төлінерін білдерді. Сәтінне 400 шығылатын сомағылығы күнін сәтінне бейгер көрінір әбі Браниктағы өрі бүлгінден болбыда. Онын қамнас төлінер өрі бүлдер иккердаларығыр Браник күнірі күттіғын берелер. 5 күнне әқөлілі жонғы өрі бүлгінірі 6-ні отута, отут бейірі, сәтінне бәсіхе, 6-ға сәттіхе, Браниктағы өрі бүл сәтінне төрдіғе. 10-тон 6 күнне әқөлілі жонғы өрі бүлгінірі 6-ні отут бейірі, онына сәтінне сәттіхе, Браниктағы өрі бүл сәтінне төрдіғе. Россиядағы үлі кодексін соқонынан өрі бүл онына Браник күн қамнас төрбірі 2 бүк үрдіғдіғ. Сетінейгі профилактикадан себәстен телевидениянын онына радиянан бері бұстақ кемге арықсыға. Бұғы қолуан сүйірбетчі цифровой телеканал онына FM станция трансляциады тоқтуға. Чолан амалуғығар берейіне сетінейгі 90 күніттен онақсыз күнігер дері сарсырды онтан кейхе түрткеділі 5 нехелекке қачықтықтыра. Салғы қылымал ұлыстарғар, Хеджиген, Кебей, Татта, Алтан нехелектергер, Нюрба, Муама, Ройотырғар телевидения онына радио берейте бұстан ұлыға. Кин коротопсыстваны транспорыгар санитарный норманы тұтуғыны күйіске контролдан сағаладылар. Чағынай оны муниципальный автобустыра дезинфекциялылар, суялар, сотолылар, сопардар, әбетер кондуктардар, анал терілінен салон иғын кварцтылар, бітәхік тоқты болға сирестебелерінен сиденелері тұтуғар сирес сотолылар. Оны тәне пассажирдардан маска ирдиллер. Бұл ұланы азонатор ұзы 100 атыныр оборудование. Профессиональный, именно дезинфекция, ден анамыт. Биволана бу оборудованиенан булрын майтан, кенче дош, кенче хибелтан майтан. Тутта вот кас баска гайняе, көтүпекке. Бу салон автобустарын, онна зданиялар бадан, бардан обрабакалыут. Бу прибор таһанан булана салон автобустарын смена икте бух. Поршиндерин, онда ванда жон тутугар хирин бардан лабораткалылар санитарны специалдарына туунан орстуорунан. Онтон чурапчылуугар берт сатуру үйүнөктө көрүбүл күндөргө арас качактыр мере алынлыгы. Ол курдук сүрүн туттар табары ретылырмагыннар үлелектере, ону теңе айыллан, сыңялан кийин кинотеатра бейген бірген көрөчүлөк агастырууга. Үлеттертен атыгыттартан уналоктоктортон QR коду күйүскө ирдектере.
биги улакан QR коды килдерихпит. Каз бидди продавец вакцинациянын багытында кача бидди билдир кыртаныга. Мына бу отуп жылдан хетте жылдар улуска улакан комиссиялыга, бу комиссияга административный комиссия члеттери, опер штаб члеттери, МВД представителлери, буна Роспотребнадзор представителлери буламыт. Осы бу качакта хам билеметигер Стоя септах, так то был браво, но то она была на тени бревекаре, утех траде. Атансонунга на Мулугар пандемии ретрута тихо харгавис кеттер берепиш терлерин толоросал джандар. Намнар береписке кеттер на Нюргиана Романова кепсиера. Берепис кампания тыгар кирен эдеркихи Симон Сивцев күн айы ғылынан сылджар. Бир күнге 6-7 адырғы кериен ортотунан сүрбе бескихіні суру йоқтақ. Кіне участагар опсая сүз бейхен сәтті ғыллақ. Берепишит келерин эрдеттен WhatsApp группаға сәрепіте дилдер бұрзгалафтар. Онон маскаланан белемнях көрістілер. Оттон эдеркихи урукулу бланка толоро остолга аспакка. Ан аяғар туран планшетыгар бер түргенлік белетенне. Оларын курук маннык судургу болбат, жаңтан жахтан жон серенер дир. Кутаналар тэмеде, мені бәнді кутанау. Но хоро хуйлар балар тэнеме. Тахаджа туран маннык перепистан ашилерими бар. Дилдері келдер беттер. Он имеет дивин, он кинет мине той данер, мне тоже перебесный не видит, ага, дивин, ты бесный, джонга, хадак, хайлар, утро варам, ты мне там перебесный вид. Берепісі жону жейлерігер туппатағына почта жағығар келен барбытын онна берепіске күттіғақтақтарын санатан сұруқ қалырыр. Өскүтін жейлеқтер суық боллақтарына төліп өнерін нөмерін, қаған келеқтерін сөбін әме сұруян қалырықтарын сөп. Нам кинігер күрджағастар балағамнарғар стационарнай участы терелі біте. Этерге дылы үлі үрде суық бары тұрар. Гос услуганан сатан кейбет, әбетер берепісшіті жейлерігер ағалығын бағарбат жон манна келер. Гос услугаға перепистен әңгі әлбек бай информационы өлі бар бұда, бұл ұспыта ғинен. Білген ұттан ұлан көрдіқ бүтіне бұл перепис, бұл үлелер хастап тақ жомтон, түрдінші бұрған кейі ғослуғаны перепистенді. Бүгінгі күнге ұлыс 15 нехелегер берепис бара тұрар. Тастақ жонын сергетін сұрыққа тихер Галина Муксунова нам кейінігер кейден ұчоттана сылжар. Белінгі тұрғынан берепіс опсай бұлантын 30 бұрығын толла санатар боллаққа берепістер жон бұқа бары ковид ұтары бұғыны ұлан сылжалар. Оттын келер ұхын өрібілдерге берепіс кампанията үлелебітін күрдік үлелі тұруға. Нюрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Быйыл Сахасринаяғы искусства 9 оскулата культура национальный брайек итинен ботучу үбіленен материальный базаларын саңаттылар. Холубур татытағы искусства оскулатыгар 5 миллионтен тақсыз олкобай көрілібіт. Жанна Бурмистрова сюжета. Өтерінен көрілібетеғ бұл жоғын үбі коллектив сатабылақтық тұран арас қораттары күтті сөбілен түйерсен, музыка бастың инструменттарын сақастан білігіні бары классыққа сонын сүйрен саңа тұғын кербет. Манысерге олықтай құрбанет Евгений Колодезниковқа мебіл үлігін, оскуала мала сала олотчы кереті саңырдылы бұд. Қаздасыллақ баға сана туолан үлігеттер қарақтара уаттанан қарыс үрден сылжалар. Байы сағаны баян олар бұд, музыкальный инструменттерінен, онына бұ мебел өттігер, оборудование өттігер, үрдің мөлтіға тебет, ты ұрақ сытар, ты ұлыстара бұ маңныққа қаған түбе хекпетін бігеге үбілі әхіммет соқ болады. Енегінен жә, жолынақ ай олар бұд. Мөлюен кереті сыналақ екі фортепиано сетті үсақ ұғынтығыншалақ баян, скрипка, гитара, қомыз, тұсты нұраты үрдік тағым талба көсті қос айы олықтырын бұлбұттар. Қас бірдей кластан үрдік искусства тағытшы маңы музыката күтілдер. Инструмент бұғаны лыбыт, мебел бұға болды бұд, бағалақ парталар бұд, жеті құты ғынюктар бұтыр бағалақ материалдары бәк әлділер, әнеуін бігі өрі бұд мұңыра бұғақ. Құдығынік оғылар әме күннері тақсы бұд, үс класқа саңа мальбертары, этюдниктары, бұстапқа стенделерін интерактивный доскалары түңеп біттер. Бұ барыта үйерақ сайды саңа тағымға тақсырығар, төгі күз чинг терек болуға. Әдбәқ функциялақ оғы кейіне ағылықтақ, үсітәстәқ тазже, ол үсітәйін глава бұд Михаил Михайлович Соров бияқа беріқтәқ, оны Илдархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйәбіде, оның жа бұл саңа маллақ, саңа инструменттердәқ,
олонно көхен сылас сырдык жияға үлелер бітін кетәбіт. Бу бастың барға баға чугаханан туалар белелек үчігей болу ағай. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті. Та-та. Дагандархан Усран кине Великобританияга Лондон Куракка Россия кинетин фестивальгар көстюға. Тирэхин сарсын сағаланар барта сүрбе 100 долару метрдеяқ онны 19 кылгас кинедері көрдіріктірі. Ол егер беге сахабыт кинеті ме көрәтші бейре білгер тақсыға. Эрде Дагандархан кине Новгород Куракка Вечі фестивальгі 100 номинацияға бастын болбыта. Нюрбу баяныгар сен чолбодыка атынан улусы бар болла. Бу саңа ден жоғыз түйелбәға әлбәғі оғылоғы оты текке әдіріғыл олысы йоқтақ. Маны сәрге бұ үрілақ түгенде күтті сен чолбодык тойын ұғын ұтымнара ден пиесатынан нирбакан испектегел саңа тыннанан көрәтші өзірақтенде. Сейілі кәлір сүжекка. Кен туттар кейбет сен чолбодык сұрдыка атан Раху баяңа бар саңа микрорайон улысы тығарингерілінне. Бұраты бәлетігенге сен чолбадық бірді үділі ақтыр аймақтары кеніне түттір бастыр жаны күттін ұлылар. Сақы республикеті Нородын әрті әкені тұл бастырынан айымнеларынан тұрыр ұлы бұд. Қаз деспекті әкілге тұта ақыр олары чақылқайдық толыр бұд Валентина Николаева өте тұлларынан ақтан санан асты. Наға үшігі тұл бастырды әкені. Оны бәтін спектакілдері пьесалар спектакіл болын әме тұрыр ұлы бұдтара бігі театр бұтығар. Сұруячы народ тапталынылы бұд кәпсәне драматург тылбасшы Сахар Республикатин искусыватын түйеліға дейтілі. Сен чолбадық қанамыт бұй өрілі әхін салғы нүрба театрғыр бәлетінне. Санатар болыққа нүрба театры бұйыл биоғын алтыс долғы тулақ кетехілік сезонын сағылабыда. Қолын тұтарға санат театр бұд өрілі әхтіға қалдықтақ. Бірінгі қоқын спектакі білімін хит жауыд. Оның бақан де бүгін болар, премьерата, оның 90-нігі Иисус Христос суперзвезда деген рок опера таққыға. Сен чолбодык тойын ұғыны жора деген пьесатынан Нирбакан спектакілі өсі кетігінші сәтті сыллаққа Нюрба театрғар Юрий Макаров тұрыр бұта. Бұйыл бұ спектакіл саңа тыңнанан әдер артыстар күттілақ тұрыр ұллан саңа сүріқтенне. Тұрыр ачы режиссерінан Хүйнер көліне ғударстығына театрын режиссера Саха Республика түйін төлі ағартыскатан Валентина Екемец болар. Мен әқпаратта бәйім сылбын сұрықпын хенситистим дейбен, конечно, площадка бұл білеген қырғыз бағайыңын, ота ұлықан театрға тағыстық бұтына өссі жүгой болу әті ұлықан масштабынай айымны болу әден ханыбын. Бұйылғы сезоны театр үләттері көрәтшілер долгы екі тәспеттірі. Оның күйтілі ақсаңы театр кең орғая, анысы асүліға кердіғаны, бұ сен чолбадық пьесатынан Нирбакан спектакіл бір бастықынан үрдік сынаға тұрыр ұлуға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті Нюрба. Манан сонның түміктүйбін әдәңне болуң ханығыз кәфірге кірсе оқа дері.